Gas ba bam. Corona वजह से और ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। सामान, सामान। Ele. Ri gu kam na gas pa bam. Mi tau bam le.